katanya apa SMS gua di kafe. Oh, di kafe. Iya. Oke, kalau gitu. Ah, Ada cowok culun. Sini loh. Waduh, sini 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 sini. Cupu, sini sini sini. Sini sini sini. Cupu, Apa? Cupu. Cupu. Ini cupu lu kecapung. Ngapain lu kemari? Numpang lewat, Bang. Numpang lewat. Emang lo kira ini tol? Bos, bos anteng-anteng aja. Kita kan punya kerjaan, Bos. Karya tulis fisika tuh tentang gravitasi udah beres belum, Bos? Tenang aja, itu pelajaran fisika saya paham. Empat sehat, empat apa? Bentar. Pelajaran fisika. Maksudnya 4 hari puasa, 3 hari batal gitu? Bukan. Apa? 4 sehat, 5 sekarat gitu. Jadi itu pelajaran decision maker, pelajaran saya. Kecil, Mas. Masalahnya saya... Kalau fisika saya dari dulu nggak pernah dapat 5. 6, 7, 8. 2. Paham. Kalau pelajaran saya... Tahu saya, Bos. Ya. Bos dapat 2 aja itu dibagi sampai 3 orang saya. Enak aja. Jangan salah. Tenang, tenang. Iya. Pantun, pantun dulu. Pantun dulu, pantun dulu. Baru nanti belakangnya gua. Burung gelatik nempel di batu. Iya. Ada cewek cantik mau dideketin hantu. Itu udah saya kasih pantun, Bos. Saya banyak kerjaan, Bos. Batu akik talinya kenceng. Artinya? Iya. Ada cewek cantik didatangi orang ganteng. Ya. Oh, kalau boleh tahu Neng namanya siapa? Bos, Bos. Kalau boleh Bos. tahu Neng namanya siapa? Kalau boleh tahu. Saya maaf, maaf. Ini saya mau pantun dulu. Sebentar ini. Gini, Bos, harusnya, Bos. Kelamaan nih pantunnya, Harusnya gini, Bos. tangannya dong. Bentar, bentar, bentar. Aduh, buset. Minum sekuteng dicampur bubur. Wah, apa? Minum sekuteng dicampur bubur. Mesti orang sih hancur mesti. Enggak. Apa? Minum sekuteng dicampur bubur. Artinya? Kelihatannya ganteng padahal hancur gitu. Kita cabut dulu. Oke. Di atas kayu ada buah kedongdong. Mas Ayu, kenalan dong. Kok belum kenalan atau namanya sih? Ya, siapa sih yang nggak kenal wanita secantik ini? Jatah gua nih. Ya, Lu berani nggak takut sama istri lo? Iya, deh, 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 deh. Lu berani goda? Udah jatah gua aja. Gila lo, kayak begini mah udah pasti gua uber-uber. Istri gua lagi makan. Istri gua lagi makan sahur. Kalau lo memang berani, Kalau kalau begini- memang berani lo, wah hebat lo. Kalau sama dia mah udah pasti. Ya. Ngapain juga sama dia? Ya. Takut. Lah, tadi Takut. Bilangin kerja di stasiun Ramadan nggak tahu. Tadi dibilang Kak, istri saya ngapain? Ya! Jauh sama dia jauh. Jauh. Enggak, bukannya tadi makan sahur. Dia bilang kalau kayak gini gua uber-uber. Kalau istri gua apa gua samber. Lu jangan deketin Mas Ayu. Kenapa? Fiona mau kesini. Saya lupa. Rantainya rantai. Aduh, Teti, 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 ibu pusing sekali. Si Bu, bukan Teti. Kalau emang bule lidahnya suka agak-agak beribet. Ini teman-teman kamu nih pada kemana sih? Kok setiap pelajaran ibu semua absen? Di kelas nggak ada satu orang pun. Jujur deh sama saya, kemana sih, kemana sih? Bikin roti kali. Kamu bilangin ya sama teman-teman kamu itu ya. Kalau misalkan pelajaran saya bolos-bolos, Misalkan kan Bu, bukan beneran kan misalkan kan. bilangin ya, bilangin. Pokoknya kalau seandainya mereka tidak masuk lagi dalam pelajaran saya, ingat bilangin sama mereka ya. Iya Bu, itu nyontoh gurunya pasti Bu. Bilangin ya. Pokoknya saya marah banget. Kalau misalnya mereka nggak masuk ke pelajaran saya, Siapa sih itu? Ini ngapain orang kurung ngikut-ngikut? Padahal kayaknya udah pergi Bu tadi. Apa Mbak? Aduh! Jai! Gak ngomong-ngomong lo! Ya, sombong lo sekarang. Udah bisa Anak kelihatan. kancil makan sekotong. Apaan tuh? Iya itu tadi makan sekotong. Ya, Aduh, Tesi. aduh emang kenapa? Di rumah sakit apa aduh-aduh melulu? Kamu tuh aku cari-cariin. Ke kolong got aku cari nggak ada. Apa? Aku cari-cariin kamu. Mangar kuaci emang kamu ya? Aduh, kok giginya belaksak aja. Ayo, Eh, eh, udah nggak usah sombong-sombong. Kenapa? Biasa aja kenapa sih begini? nggak tangannya berat. Tesi. Ya. Kenapa sih? Aduh, aduh. Makanya jangan di sini dong ya. Tesi. Iya kenapa AA? Aduh, AA. Beruk manggil AA. Enak aja macam beruk-beruk. Udah kecil sombong loh. Tesi, maafkan aku ya. Ya elah. Tenang, tenang. Kalau tadi siang aku tidak bisa mengantarkanmu. Sebab aku mengantarkan Nia Ramadhani. Nganterin siapa? Nia Ramadhani. Dani. Nah, Nia Ramadhani. Siapa? Nia Ramadhani. Siapa siapa? Nia Ramadhani. Ya ilah kenceng banget. Ah, mendingan sekarang kamu make up yang cakep. Buat apa? Nemenin AA. Kagak ada beruang di sono kesasar. Wah, Hah? kecil-kecil omonganmu nggak enak bener ini. Kenapa? Masa aku suruh nemenin beruang? Wih, sana ya. Nggak terus terang ada siapa? Di sana ada cowok ganteng. Ah benar. Ember, ember. Cowok ganteng benar. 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 Aku make up dulu. Iya. Ntar kita jalan ya. Iya. Oke, terus. Iya, iya. Ini, Oke. ya udah cepat sana. Bro, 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 sini bro. Waduh. Ada tuyul nih. Ah, gimana? Bro, kemana aja lu? Gue nungguin di sini lama amat. Gila, orang telanjur kaya dibilang turun bro. Ah, kaya belagu nih. Bro itu artinya teman, bahasa gaulnya. Weh. Gua inget nih kalau orang pakai topi begini inget ke puncak yang bilang pila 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 pila. Bukan. Bukan. Aku ini yang nyanyi di obo-obo anunya di obo-obo. Oh iya yang nyanyi di obok-obok bener-bener tahu ikan julung-julung. Gua mau tanya nih. Ah, Tahu Mas Ayu nggak? Mas Ayu. Awas lu. Di mana? Tadi Mas Ayu gue lihat dia kesonoin tuh di kafe. Kalau lu mau tahu cerita lebih lengkapnya, biasa. Gila, kecil-kecil matre nih gua kasih duit. Bro, bro. Apa? Kenapa muka lo taruh di sini? Masya Allah. Ini mah bukan muka gua lagi. Siapa? Lah bukannya ini nenek moyang lu apa? Oke, Karena kita keluarga. Oke, gua orang kaya, orang terlanjur kaya. Gua kasih 50.000 rupiah. Ya. Oke. Sekarang Mas Ayu kemana? Mas Ayu tadi katanya apa SMS gua di kafe. Oh, di kafe. Iya. Oke, kalau gitu. Ah. Ada cowok culun. Sini loh. Waduh, sini, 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 sini. Cupu, sini, sini, sini. Sini, sini, sini. Cupu. Apa? Cupu. Cupu. Ini cupu lu kecapung. Ngapain lu kemari? Numpang lewat, Bang. Numpang lewat. Emang lo kira ini tol? nggak nyetor sama gua? Nyetor! Iya bang, iya bang. Makanya kacamata dipakai, jangan dibuat taruh doang. Cepetan ah! Nih, Bang. Bilang itu kacamata atau kacanako? Bilang gitu. Dia ketawa. Bang, ini 1,